Mainta di orashon i meditashon. Pone Dios na promé lugá huntu ku Ruthshandri Hodge. Nos teksto di meditashon pa awe ta wòrdu hañá den Éksodo kapítulo 4 versíkulo 1 i 2. I e ta bisa, E ora ei Moises a kontestá i a bisa, Suponé ku nan no kier kere mi, ni tende na loke mi ta bisa. Suponé ku nan bisa, Señor no a paresé na bo. I Señor a bis'é, Kiko bo tin den bo man ei? I el a bisa, Un bara. Dios a pidi Moises pa e ta e libertador di e pueblo di Israel, pero Moises a sinti ku e no tabata por hasié. E no tabata tin e konfiansa den su mes ni tampoko den Dios. Moises no tabata tin ningun rekurso tampoko pa bai liberá pueblo di Israel. E ora ei Dios a puntr'é, Kiko bo tin den bo man ei? Moises tabata tin solamente un bara den su man kual Dios a transformá den algu spesial. E bara ei tabata e instrumento ku Dios a usa pa hasi tur e milagernan ku a liberá e pueblo di Israel for di sklabitut. Kerido oyente, awe Dios ta bisando bo pa no despresiá òf balotá loke ku bo tin den bo man. Bo no sa nunka kuantu kos lo bo por hasi ku e rekursonan ku bo tin na bo alkanse. No ta importá si loke bo tin den bo poder aworakí ta parse di ta ménos importante òf sin balor. Loke ta importante ta ku Dios por obra un milager ku loke bo tin. Si Dios ta ku bo, Dios lo multipliká bo talentonan. Dios lo permití oportunidatnan grandi presentá den bo bida. Kontaktonan ku bo no a spera lo habri portanan pa bo. Pasobra e bendishon di Dios ta riba bo. Para ketu awe i wak bon kiko tin ku Dios por usa i transformá den un gran bendishon awe. Laga nos resa. Dios di amor, transformá awe e poko ku nos tin i hasié un bendishon grandi pa honra i gloria di bo santu nòmber, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amèn.